¿Te sientes muy estresado en la vida? Deberías tomar este consejo. Antes de continuar, no olvides seguirme para más contenido improvement. Todos sabemos que las personas llevan el estrés a su manera, y cada uno tiene su manera de aliviarlo. Pero ¿qué es lo que te funciona a ti? A mucha gente le sirve mucho la música, el ejercicio físico, los paseos por la naturaleza, la meditación, incluso los videojuegos. Si haces una actividad que disfrutas con moderación, se convierte en un remedio, en un alivio para el estrés del día a día. Dicho esto, encuentra tu medicina.